Утюкиенен эхеги олог уйгер бирини көрөгүт таланнагычат нация бая уонна аяр тутар кескиледиен бүгүнкү күнгө мубобут муньякка республика илдархана огону жогурда огону сайыннарыга уонна кинлери уяхынга туһуламмыт муньякка эттем ол көмүскелин күнүн көрс жогурда олору сайыннарыга тоогуслуу бетерлектеги уонна Каннык үлелер ытыллык тактыры. Бутуунан бүгүнгү беребитер кепсетебит. Бий бу эфир көлөлүбит. Түрдүн икел тагыс тогон сеттен үмөргер еңкелеңит кепсетиге кыттыга кытын сөп. Онтон билиген биһиги устар бөлөк бүт белемнебит материалын көрөк койюм. Манна республика рас мунуктарыттан жогурдаак оголору уллубут. Каз бирдиого ураты. Айылгаттын айдарыла. Жогурдах, Бехиги Республика Батыгар Олучу Таланна Холор Эльбехтер. Юхе Блютеги Марки Горафатнан Иккис Нюмерде Ортоскулатын, Иккис Акалахан Юрнетчилере Байылгы Манчарон Юларын Көрсе, Сақалы Оюлах, Ауырдах, Киниге Бехигаругар Аразы Кладкалары Оңырбыттар. Кинлерге Төріппеттере Уонна Классалы Ачылара Ульяна Васильевна Алексеева Көмелеспеттер. Байылгы Юрахчылыгар Оңырхуктарын Туханналар. Оголор андой дугапар аразы кладкалары интернетнан үрепиттер, уонна тогу бийека сакалы тыыннаак соогу ден толкуйга келбиттер. Ол кенне рас материалтан, фетрдан, кумагыттан, күстүйтүттөн, драптан, териттен, тоостан уонна ытын материалтан оңорон барбыттар. Оголор бээлери оңорбут закладкаларын сөбүлөн, карыстан, күннеге олоктургор туганалар. Сакалы закладка хазбиди, сака үерине чидин кинигетин быйгар баалактар. Жукускай курат национальный гимназиятын төрдүс выкылахан үрнәчитай Кира ханды, ойулур жүхүнүр искусство сколадыр үйіз сылын жарыктанар. Кирине анбастан урхуй абланғар Галина Константиновна Макарова ухуй бұта. Кира хайы уе иккис персональный быстапкатын турорда. Кине хартыналарын көрөтчү бихирэте. Тоғыз сааста урантар бақта күндүйәне Борисова Эми Босколы үрнәчті. Алта сааттан истенер. Лена Александровна Яковлева үрінбіте. Карачан кыз анбастан кыптый хагын илин кебихери уонна каппар сумканы тикпит. Билигин араз быхыла кыз оотаңахын тиген жонун үердер. Анабыр лугун саскыла хортус кулаты маннаги клахын үрнечте Коли Диагонов кырардагаттен уханарын эхэтигер таайгар көмөлөрүн сөбүлүр. Техникага сыстыгас инконструкторунан жарыктанар урхуйдуурун ордорор. Катагы смарт-фестиваль көрөгө электрический Гонгорон иккис мистени ылбыта. Былыргыны уоннаны гыны холбон ытык саңа көрүңүн аянтахар быт. Ал жамыт миксерге масытыгы олорду бутун иете үйрө көтө туханар. Артем Шепелев табырыннары 5 сааттан аян сагылабыта. Тугу көрбүтүн билбитин тайбаран оңорун ихер жогурдах. Табырындары муннан кинеге тахаттарда. Юлиан Припузов Улахан ортоскулатын токсус кылахын үрнечте. Кыра сааттан кохон агарын туктагарды ордорор. Арас күрәктерге кыттан баста кемистелере ылар. Кохонгу күйбутучтылан Сия Родионовна Замаршикова болыр. Инникетин Юлиан Диктаридетин бағылын бағарар. Айталына Попова маятағы Федора Хлопкова атынан ортоскола үхіз бықлағын үрінәчті. Кылағын ұлоғын сырдатыр сұрналы оңырын тахарар. Маныхо чотола Елена Николаевна көбілігір. Чеперге бейді тақсар сұрналы оғылыр сөбілен ағалылар. Сұрнал қазда рубрикалақ, редактор мұннуға бейгі сетейлер бит, кен тұтта бит, бәлі күні көрсі, апта қолбуячан, лаборатория, уран тарбақ, ас амтаннаға, онна Бұл сұрнал іс қоғына сәргеғінен айталығына ұскола иінәғі ұлыстағы күректерге дипломан лауреат атын ұлбыта. Чәрі манна ұсты бұд, күндер жұттар бұтыр өсеті көліпті өке әбі ұлықтан, аттан әте сюжет көрін асты бұд, енді ара республика рас мұндықтарығар олар жоғырда оғылар балылар, аттан бүгі әреддің бұна манның оғылар әлбәк болықтақтар республика бітігер. Төхөл бәк ұраты жоғырдағы олар бияға балылары, бағысты өсейді кірмейш. Жоғыз науқы академията әті бапырғынан рұқыттан жәргірар. Тұйынша 999 сылттан бейгетіне ұлақандық чинші ебет. Онтағынан білеген болу ұлақан программалақ бұд. Ол программа бұд ұсқола керек иннегер хаста олары үйретер. Олар кендер жоғырдарын оны рағ үйретін көрөбөт биһиги. Эннегенен борстыдыгетте условный туох бар. Бахары, ол көннөр жон токуюнан бир-бирген бир-бирген эди. Отой улуччу туспа
күстәк кыхтау олар балдар ден. Оны хүстей чаттан тақауға бар болдағаны беге хүстенер атаққа дені тек бүрін хеп. Онтан жеген әні тәққа болды жоғырар ағыз көріңе олыстус ба болыр. Олар болы искусствоға, музыкаға, культураға, науқа түгері кетігер. Оны тағынан болдағаны бебелін күтті бірге ол хайды бұт болуқтыр неме хеп, арағынай комбинация ме хайды бұт болуқтыр неме. Негінен болдағаны бақсаны әлбақ болыр. Беге ақылығыр бестей чаттан таққа оға ғылай күттір. Беге академия бұтты иінен баралылар. Әлбақ болдағаны қотылы ғылырға күттен тоқтан. Негінен жейнет таққа беге қалбақ түгітшіннан оға бар болын хептен. Беге қабақылы бұт, олар әрі тағынан әлбақ туы көрдері оға болды хүйінен. Беге республика тігер бар. Жоғысағы республика тігер әтек қағып болады. Жоғырдақ, нация олырыр, индікілі әк әскілі өтчаттақ темет әтек бүн әп болады. Кеджионы әтек қағып, тауады тақыны бе еуру құттанын оғылыр бүккөрдірілдір. Арағының интересіне қоталығыларға күтталдар, оны тағының бәдір әлбәк олыс жікті интересіне аялдар. Сонуны да істер олар болақаны, аразды Ресейді мұнықтарыға, Ромукдады дұрыбадан местерлі деп әтті. Бастығы местерінар, енеке Инники көңгә һәҗәләр. Онда ки инике һәҗәһәтләр онда наһа үчүгә тапды һылактыр инике үрдүкүгә дин. Тоды да кына биһидә дип рах улар һит бит онан цивилизация инике барахана тапды һыбыт наһа күстә. Онда би оглар бу тота көддерелдер чөйди. Ото бу манны оглар үйнән тасайдан таксаларга услуб бетерлек тәк булган дип әйтте. Оно оглар таланларын сайынларга туык үлә үтүлләр. Багалыста ким. Холовар булана культура егетин ланкорда ходи. Культура егетигер булана ого жогорун сайынларга холовар культура хайс хатал бах булай фольклор, театрны студиялар балар би театрдар би чөрчүлөрүнүн бу үнөр көлөнү театргар бар. Тох театр коренных малочисленных народов севера холовар он кинлериме үнкүгө бу хотугу народун күтүгериме каргалар жептер болдор быйыл гаттан хаалан маскадин кружок оңголлан. Оны тен хем бер холовар халай араханай көрөхтери талалар дүкөн тох культура эгетигер. Онтон хем бер холовар элбахо онор келбахо кыттар хаяп келбах болор курук. Оны фольклорго олус күскө кытталар. Оны холовар тыоголоро бу манда кораттар даны хылынай мен ыксан элбенхер. Фольклор түгер холовар олон кого эти олон кохтар гарген көрөх пайты талар он таланна хого хем бер бир эки олус улучу таланна бу холовар кенники 200 жылга мен теңнен кордохо ол бир эки улучу таланна хого бе көстөн тахсан келер. Отун условие терехне деңге бехим бир кинлери тамына кен туттамы ди жан жабыт холовар бе бу таланна хоголор халгы мен кайындарга бе гиттумус туттар холовар ме культура бут эңгетин ухан жондор ме ол болор балактар эне кинлер жан халаян үннерен мен сайындарын теңге жандар ме ус албага көмөлөлөр. Отун холовар культура эңгетигер ме бу учреждениялар бут ме ус албага өлөнө гыдалар олор. Талан аризин өттүгө. Сүрүн эгеттон ого саада уна оскула болбай бетте. Онун үшкүлдөр онотон. Онно каттык булукка. Эби үрүктөн эми. Бир республикадагы эби үрүктөн кине сахасырын кенчер ичте ден республикадагы тирек кенден болон турар. А биги кимит сыллата агынча улахан жагылы ыдар ого жогорун хайыннарга. Ал бир научный технический даганы ыры үнкү өттүнөн даганы Арас әйгені бәртін қабан, байыны патриотический дағаны, манна сұлылаты құлы бұр 15 дегенше оғыны қабан бейге. Арас конкурстарының қабабыт, фестивалдарынан, көріқтерінен. Бұғылыр бәрі сетейілі ақтек, қиыл ақтар сетейілі ақтек бүтін Россиядағы жағаларға тақалылар. Ол күрді құлы бұр бұл Максима Степаны көрін олар бұл, бейге научный технический выставка бұл қиылаға. Кені бұл мұсыстар әйгі Московской международный салонға бәрін сетейілі ақтек күттен кәлбейте выставкаға. Максимов Степа бүгін әме бәтін жоғырын көрдірі ағылан тұрар бағалысты Максимов Степа. Жәрі тұғын бәйін оңығын тұғынан кепсәрі қадды. Жәбі бәйі оңығы бұд. Модульный конструктор жән бәйі егордың нүкке мегі қобаның орып бұд. Итінен орып бұд ор бәйі компас 3D жән компьютерна программанын еті конструктор жетайларын 3D моделлерін бүч әттәмет. Орчиклоны бұғамыд шпилькалары. Булан то станок потом бывает он дует. Бу станокка станок то понсе. Сирильный понсе, фрезерный, он се лазер это такой се лазерный, даже токарный понсе. И мы нас все тох пар. Шпиндель ден двигатель бар, все и шаговый двигатель для бар, он обо плата горбал ден от кёх корроку пар. Эти плата компьютер к тебе вести.
компьютерге ханна курхуй туродун дана уже рухидан кирим баран шеп. Эти плата гэр был үш дюйгетлдары уңа хыңас иннен кеннен виха вара деке хамнатар. Бу проектынан мен НТТМ 2-ші уңхетті жансылаққа қоқтайты күттамын дипломан болон кәбедім. Оттон маннык оңғықтары түйерер лазерны де болын дегенен бар болдаға деп өтті. Ол бұнан баран ұлықан бағай болдаға деп өтті. Туғары тәліптейінері туғанларға оттон бұ маннығын қолығыр кейі жиға туғанын өп болады. Бұл іспесеріне жиға елі маннық осқола, бәң, гараж, тоқ мастерскай ғардағаны тұттарға ең бейген ғорып бұд. Ота еде атыланар тоқтар ұнырық отой сенылақ болылар. Бұл бейге осқолыларға еген бұдан доступны ғына оңыра аты бұд. Ота бұл деген бір әр экземпілер дақ болады? Ота бұл бір әр аға. Ондан қолығыр осқолылар еген хақастықтарын өп болады да? Ота сақастықтарын өп, еле бұл бейге чүрт-чөш бұдан ұланлар оңырықтарын сөптер болады бәлірі. Банк өттірі өтті бағалысты оны. Тәрілері ең өттін қанна бағалары кейі қантан бар болуын өпті? Бұл тәрілерін қантан бар болуқа өп. Бұл орыс чеклі өтті, бұл бейі бәйі көріп өтір строительнайға бағалар, бұл алюминий профилдер еген. Отын бұл двигателері көрттан или интернеттен ақасанылыққа өп. Лататын еген. Жоғыз сенаты жепчеге? Чапчыгай. Улыған обруды өненелар көрді. Чәрі бастаның ұрын көрді жүріқтара чәрі үші бейді. Бұл шпенгілі өже әрие тұрар. Чәп түгір. Мотор әриер. Онында жәбілдеген компьютерге келбет ұрғыдан тарихты ақты. Бұған тарапты. Атын бұл гравировкалы. Это полностью ругуй омургар. Это бара ролин тип. А, бу бара стакам таран гордыры. А, сеп сеп. Онну гурхуйдан барангыт быханылагат да? Каддакт. Оттон. Рахнай материалларга мен гравировка гурхуй. Сеп. Ого бейте бу мана комуяр ыхар онна ише оңгу гурхуй таарын сеп. Қолуы тоқы тұп тоқы хаби. Көндері ұлаққа? Көндері ұлаққа кергіл ең ұрырға. Сөп. Орыс типлі отта, әнебетер. Арағаны материалы кімін кергіл түйәрілді. Компьютерне программаны. Сөп. Дер өттін, әйірге ғана ағытығар бұл маннық оғылыру итен өріттен тағарырға, оның әттен әрді таланларын жоғырдырын әрерге бүйінгі күнгі тұқ тибетте әнеді қолығыр маннылырын. Николай Николаевич. Тон бу таланна оғылыру жоғырдырын сайынларырға онында кенлері бу таланналарға мисана бір педагог орылылар оны төріппіт. Төріппіт бәйті бұ оғытын направлайдан, үшуі педагогқа берен, жарықтатан бұ оғытын сайынларар. Онында тұн бұ индикетігер кені сайдыдығар ол құрыр болға деп өтті. Онында тұн бұ бігі оғылыр бұтыл бұ жарықтананнар, республикаларын бұ Россияға тиенлер. Үрдәушілігі атыталылар, арасқан ұқыларға бараларығар. Бұл бігі бұл қабар көріңдерінен сақасырын оғыларын бұл Россияға білерілер. Оны анан дейдігі. Ата сүрін қағалға тоқ дегені керей бұл. Маңналар үлілі үшіталылар қолы бұл. Бұл ғана сайынларға, таланын арыерға, тұтатына, кемегер арыерға тоқ ханалақы дей. Мен ғана бар маңны таларгар тох кайсханы элбага бир хади ханада ванда кине бетин хөбүлүрү таларга да возможность бар кына кагы холобра осколалар да болот эти эби үрөк тахын кийиндер холобра бу техниске өтүр этер болла хана элба кайсханнан ыда үтүк ашып куржоктары ыты ханада тогу жети хана ого бетин кайсхатын сөпкө таларын курдук кына холобра бир эле кайсхандан болбакка. Онна біле, онна те білген боллағына проблемалар ден отын оборудование пока тейбет, бұ технический көріңдер боллағына әлбәк материалы оборудованиені үрдейлдер. Әрейлдер боллағына. Әрейлдер. Онна бұл аны те бігі бұл бігі олар бұл
тон бхи именно во хангластаво, эби юрактан ки кине, манек осколаларнан улилир, албро би бхи оскола ботигар боллагана, каста кайсханан улилир бит бхиге, албро би бхи оскола ботигар авиа, ракета, судо ден кайсхаларна, он нече работа техника ден кайсхаларнан улилир бит, он нати оголору күрэхтерге кытындаран сағылыбыт күрэдақтараттен. Онтон біле уже азартыяннар күрэхтерге аны кепсиэхтерін нады болла, бұтты, көміш күрэхтерін нады болелерін. Бұ айар өледі, онын ашы спортивно-технический ден бар. Онын біле уже оңырбын моделларынан күрэхтәлдір. Оны бұ республикадағы кейін июны екутяне денді білген. Ол кені үйтар көріқтірі по комнатным авиамоделям, по судомоделям ден республика үйталылдар. Онына малай жоғыз компьютерна академия, Хотугули Илинге университет, әме робототехникаға көріқтігі бағытын үйтар. Ол көріқтігілерге тұн кісетігілі ақты бігі күттабыт, онына тұн республика барда бұ манна күттан, оғылар әне сайдалар. Оны бұ академия болағана үшіталдар күтті емендерлер, семинардыры ғытар, әтіндік әлсі әлбақты ғыты қанады, оны әлбақ оғына қағатты ғыты қанады. Сөп, еғі үші бір үшітал бар, бағалысыда? Меға бар. Беға алпыс класс кәдері оғылары үйретер система ғын атлажыны деқі. Техника, оборудование, компьютерная техника. Син сабигар бар, он на тон педагогтар да балдар. Мен насана бар, мен бәймет түйтін роботехника түкірді қособенна. Хеттіс класстан юхе оларға интерехе кетер абурдамайы таяқты қойып. Таяқа олар жыл айталдар, профессиялар интерехқаны керен баралдар. Кеннер қаракый хүйрі хеджер, он намынагынан робот уже аскула тухары уже хатер болалдар, оралдар. Он уже хадер ари джинеха ос, он на бағар будущем джинеқтия хачыны өлерер техниканы орықтырын бағаралдар. Оно бігеха олабыра материальная база, оно, конечно, тейбет. Хин тон тугор табула ха тейбет, тугор ора болақ пынаттан электронный сигнал от нөлдер абрудны тута ха тейбет, потому что кенерге көліхайын нағана аты хоқ, или атақ нағана аты хоқ. Олхин, ухангалаш тевайта бітер біге тоқтан искусственно тоқпы каран қалыр. Тон фицит хачы нады, техникатлығы қанады, көліхі, двигатель, рама, тақынат пропеллер деп көрдік. Оның нады болғана, оның болғаны бігесе оғылыру қайсықлары әрекенгетен береді. Оның болған классы оғылыру программирование, оның роботехника әрей үшердік, оның құху өтіпті. Оның қаттық болғаты қолу материал күтін? Ол мәні түн көстібек болғаны? Интернеттен болғып болу? Бігі интернеттен атылаға бұйыт. Оның рағаны партнер он на то в основном бегает кружок, когда он выходит, он бытахай он матлагает идет, но лохан кластер где нехти эти хамсих джар, лохан яхны каярин, он на хатастар роботра, он роботтер хатардах, а так дигне диелер балдар, он материалы не пока не видит. А то терпеттер и не камельхар булахтар иди. А то терпеттер там бегал лохан туда релик питалин, лохан куну премьер миха хох, а там олорун дагалдар чой бегат чой. Он тихо джарат тенри, он на тон қандық конкурстарға, күріқтарға кәттірмеді? Университет үйінен академия үлгі кетті үс бейін, үс әтті оның көхін жарықтанар. Оның хайын лағар тәрелдер, оның тауғанша үшек оға ағын сөп. Оның бігеті әппеттерін көрдіқ әлбәк құрақты үйін ұйтауыд. Дистанционный роботин құрақты ұйтауыд. Бұйыл мен ағаны хас барбылан көрді онна 200 әме джиннах, олар бәдірі кәдір құрты үйінтәуіт, онна 100 бейін, 200 бейін ауыр кәлін күттәйтші. Дегене бай, кейі тұқыры көрі астынар. Олар бәдірін көрілдір, атында олар бәдірін көрілдің түрегілдер, онна әші өйтмей пәйтілдір. Сөп, мақтаны бұд. Күнді көрәшілер өттен бігі күлгіз рекламынай тоқтығылғы бары бұд. Ол көттен кәпсетігіден салғық бұд. Түрдің үкке ұзағыз тоғын сәттен өмергерген кәлің кәпсетігі көрттің.
Айтал, крадиатная техника, аймахтара, он на Джандор Капсиллер. Он на книге крадиатная, крадиатная, почти галан, дворец детства, он на Кюрмите, он кружок Таргена, Бехаджи Полохтах. Михай Блрин, техника, тихер, сама Сюряни Кельдерери, Ардуина Ден, робототехника, набор он тут вот это. Он новый лан, Аннага набор Бхитнан, программирование элементы Альбахтер, Агадас электроника Револботах, Пороватор Револботах, Олегин Баллана Альбах Блини, он новый патерейер, он обосновал консультацию СПТ, он тон Халан, он обосновал просто кордерем Бибитим, то Урахатам Батан, он именно Оат, он дал Ильдан Халбатам, Бета Татана, он самостоятельный Баевит, именно Саханавтам, Бета Токуйдан Туран Хаджир, он новый Оджин Нагаях. В основном были новые бары заняты баллы, бременер хох, он нюк бедре баллы на туда, когда хотят начать редко кровью. Антон, кенники, так что и было, мы имели, только мы хаганы вери, сам модули вери, мы ипыта. Он то, мин программист будет на новом, манны оборудование курсы по полам, мы хинтуры бхасаратим, мы имели, как мы люди, мы на уран бибитим, он эти дворец детства, он салайчарин, педагогтин, когда совместный проект уран местной спиты, республика Хинедин, Кастадаганы, раганы научно-практическая конференция, в том числе Науки юноши питает тенге, шаг будущее, постатлавта. Он на это был хам, и севеге, он на Ваханси Тахите, Санкт-Петербурга, научно-практическая конференция, лауреат Полан Кельпите. Сэп, чанте, бахалста, он гоон тугунен кепсе, тух сэллары, сурктары, и он оттон, хайда он гурбукуны. Чебу автоматически ради передачи корня воды, я не гурту маны. Буваланы, барсидыка тэхэнэ, ухалам, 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 Көнеді қолары? Утайым қайыр. Беруі қайыр. Мана қолы бұл ке күнің қолы бұл бандағын тұқап. Бандағын қабыт, онына? Оны ұта қаларын бейді. Оны бәді маны кәліғаны радиопередачықтен болыр бұл. Радиопередачық сигнал, радиосигнал, радиоприемікі өтір, оны беге зүкөй әпшен елі ұты толыден. Ола ата ванна нөкөрі хәджі баққағын сигнал тұға тағыны кәлін араран кәбе яғын. Ванна тұлы тұғар аналлақ болаған үрдіғақ. Тұғалақ, қолауыр, кейі, ұмдан кәбе ең барын телевизор дұғы түгірігін әхәджіңгін ванна ұғып бүкін ұмдан кәбе ең бұла. Оның тіргелер ұлықан ұрыскот да болуын әп болай. Эти блин чаханчилерге уну накапливать фекальный гидбар, олыме толарыме контролуха надо, олыме барта тутулон сэп. Сэп, отчоуна были калан утун көрөлгестерге ме олна уран кэмэхэр болан, да? Мунгутур тахамга тиер херигер уран кэмэстэхана холу ура. Эбэдэр ханнару булчуттар ин туан нахтарн хэп болады. Олыме бол, манна айтал предложение этнан арахны датчиктар батан туттан көрпит. Эти контактны датчик хам, просто инчайдану ли датчик бар, он эти Уну бегете ультрафиолетовый, ультразвуковой датчик на месте измерять дают. Вот он араган случай, когда араганы удобный димит такой дамыт, араганы датчик измерять дают. Он на температуре меряет, в принципе. Все. То мен атын идиларга кирекпен барын ол курдук. Илдархан оттон бейтем сивилер министерстеры кірті көрсүйге бүгіндерге тен турар. Бир тихилик бар болықта. Оскола тюмер, мамынның оғылыр тюмер. Эбетер туара класс ду, эбетер туқ нанда дейханы кірек олығыр. Он креативный, то куйдан, бо, дигнен, так, латеральный, то
куйтан таккар. Латеральный ток куйту ахтан таккар идинет. Вопросы гитар болохна кинер. Оголар бәлдер интересте вопросы гитар болох тахта жордах. Оно болдане биге хайндран тахарих тах. Бат холор хандык бар тиһиргер доллар рахта ханда бар бар болун. Технический улахан Arduino тада хуах Raspberry туга пая да хуах. Оллар нере бәте болдане чинчиен үреттен таккар кых тахтен. Тоди тахкане хибилек катинер. Ити харитон ден Нобелевска лауреаттар. Баса барлар нылан көрүм. Хемте бид дахны уробата туга да хуах оллар нар ток куйдавта ол курдык Эйнштейнеме. Охаттан буланы ки интересдах буланы, тугара вопросы итер буланы хайден хептен. Кихи оны өйдөхтах. Ол олихим болла би гити Жогос академияга оголор муннямы түмәммет кинерге була философиялар тайнара хатыбыт. Ол хайнара хатапытын би оголорга барларга таргата хатыбыт. Тогда ятакны кихи интересдах буланы, тугара хайнарын багар буллыкка дойду тугарылхан тохлах булан хептен. Тогда ятакны кас би ди жогурдах ого бехте болла лидер булухтах ден. Ол тугарыла ливит. Олихим болла бу малары бартын түмәрге буланы би академия тулахан өңүлөх булан хептен ханыбыт. Эхе жогурда ого ден проект бар ди. Бия жогурда ого ден проект так бил бих проект так би дигине так аны биге оглор бар атына раханы үттүттен бар тетинчинчи атыбыт. Оны ол чинчеме би көрөбүт, оны эл бай бирек бүтүн багарабыт. Тоде ол бириге ого бети болланы би атын жогурда оглор кетти хол бахан кепсетен туктан ханганы болланы билен деп ол билен бетин атына сколаларга баран, олокта сколаларга баран оглору түмен ханайдыны келдирен. Олата қаз бидді скола беге научны клубан рухпутын барабыт, қаз бидді скола болланы бәтін егер хынтырдақ болуқтақ дед, күрі болланы жоғыс академия күрдік бәлір болуқтақ, тұр чайдан барықтақ дед, бірге түмсен үлілен күске тұқтан, қамсанын. Сөйіп, бейгат тұманна жоғырдақ олақ екінен олар үлені бағалысты. Бейгат оғытын қаддық бұ, жоғырын бұхар бүккеті, қантан бүкбүкеті. Вилена күрәддәттен эми бу руйдурун кумагыннан арас оңоктары оңорорун килейден кырыян оңорорун алса билүрете аны биги көрөммүт өйө бүттүрүп бүттүрө нар кинеха тух краска кисте кыпты клей кумагы арахаттан арас өңнөк кумагылары хордоннары арас мынык кырадагын таңастары деген бартын булан берер бит. Аны кени бәте ити Барби, Монстер Хайс ден куклалар гаранан ити арас мебелләре оңорор бу бута. Ондан бәле кыраттан хагалан. Онна биле таңас ин куклалар бер тигерете. Ондан кенники бу интернет хайдан кени билеген арас сайттары көрөр ийим болла. Кенники биремега, кенники хылларга. Оны билеген ити YouTube иген хайдан, кени билеген Арас, Америка иген ити мастердарын көрөр. Ити неге кени нар жагынан да көрөн деп. Хамай кени себилүр ити бу маннык ден билеген направлениянан касаһаттан колур билли бите оннук карьера. Улух күрәддәттән карандагы элитиге тутар болуоттан нар кумагыны элбеги же нарайдавта дивик. Ден этих кахеп, оно бие олох тохто потохпут на бафсубате тибит, а раз өнгө бар харандагы фломастер да болун, краска да болун, акварель да болун, гуаш да болун, оно бартын кине, бартын баробалан келен олорор бу, оно өссө бие биетин кине не ити ого да бары гар киллерин эмне жаркта пыппыт, эбете бие улелире тибит, оно ти эбете нар кине некотор кенини өйөн итен агалан берерде эти курулуктарга онны ого дыбары гарна хачы курулуктар баллар эте ол бейхагана билген да баллары болу онна оголору үшү батык өрөтөлөр уруй дурга келедирге онтон эти кенники оскола кибитин кенттен беге кенини художественная школага уже бебиппит онна мечи бай преподавателька олус профессионал преподаватель көтүбеген үчүгөйдү күзге хайынна диякпен багарабын ол анна кини бөөренен бүтер бүте ол эрен кини билигин бөөренен бүтерен баран хем бир жетигер маннык кулубура иллен биреметигер маннык жарыктанар убулаана рубленаттон бээде кепсеетин эре деп угуңур бутуй баалыста тураңы мана чугаа онаттон туох тугунан хаддак кандык материаллары туганнын Онотон олох кратерлигер тие бартын бэн оргонда бу чугай багай
сап, туговар, ведь все килер баллар, ведь на чего. Губартен лох, на лох, тергадири, тух, уля, вала. Седах, седах, он оттон, тергадири, кипкран лорон, кихем лорогар. Это олан тулурна, тулур он на джулурна да была, да? А, например, пермен картону, акриловая краска, клей пистолет, инт тачу, бурум бокс на бупар тох, фанера, тут фанера на лобзи на ним бухам варан, мебель на тропу. Фанера на лобзи на бем бухар была, да? А, камлячер. Камлячер. А, мебель пин картон тан, раз моста не вартанганача. Сушу палочка, прищепка им вартанплач. Кукотанга не вартан бьем тирача. Буганар будто мин на астанаван, ханянаван. На хаблюра чаргам. Сахан кай холур? Унтед. Унтед, да. Ну то, бьем хастыгар киттан на хаванник. Лаганды гүлі хүйбеттер болақ тақтар, де? Дизайны мен бәрін тәк күлдіңді бар кетінеді. Дәр аң арбы күні бұл мәне? Отто, бұл үсті бұл бұл қара-караламу. Қара-караламу, де. Молодец. Конкурстарға ең кіттар шығынды тұмын. Конкурстары талы ұлғылылар, де. Выставкалар, еген, осколы әгер, еген, үмір кіттар мұл. Қақылық. Специалисты говорили, да, конкурс, не это ли они какие-то на этих хейн, это где курахтарга котен надо, манну улерен котдюн надо, альбахтик, он на тон, эми манну гуглю хер олар баллар болар, олар инка ты бисит вола, он на опыт отстан хая. Латта хенна кем тох полохм бар. Дизайнер. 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 Тон, эрен кору болах, ошуй дизайнер болар бол, разка. Ага, то юран. Тенге таулағана, кидана, молодец, ага. Тағынан берекнен, да. Том, анна бейхеха, әме бір музыка для всех кен бірек. Туғынан әлбә ғуле барар, қолу республикер дүнен музыкалыны осколаларды хуақиддерге, тұғы осколаларға республикер дүнен, онын бағылыста бүйін манна берестивиде көнелер, онын әйттен етепін барымын, жа бұ бірегінен түхі талана олару булагаты, онна каддах бұғылақты бөрет ағаты? Так, бұл республиканский проект бұл музыка для всех, тен 13 сылақтан бияқа үлелән хеплен уже региональный конкурсы табыт. Онтан әйіл онаға сылғы беге бұл центр музыка для всех тен проекта музыка для всех тен хеплен тәріеммет международный конкурсқа кәлі бет. Эті ата беге үкі конгрессы түбет, онна хеплен жа, онна жа беге олар бұд бейлерін қардылары әрі бол баққа, уже омық оғыларын күтті. Именно классическай музыкаға, бәтір қаравой пене, коллективное музицирование деңі күттіқтақтар. Онына бәлімнен әмет бейбіплен бұл региональный конкурсу, бұл 11 чығылаға үрдікі музыка сколатын базатығар. Бәс айын 11 күніттен 15 күнігірділі. Бейбіл фортепианаға, онына духовой инструменттер, онына вокальный жанрға ұйтабыт. Ол тағынан бұл үрдікі музыка осколата беге республика бұд ағуын бес осколатын күтті, музыкальный осколатын күтті үлелер. Онына тон музыкальный осколалар бұхеплен школа искусствен атыр еңірінелер, онына болана. Хеплен урок били фортепиано, хотя хлорнер была хна. Хеплен программа лара уларен, а мне бо были обею рахтаген программа тен курду общее развивающее день усера хлга. Олата усилга бо фортепиано уларен баран хлобра бейтен уже был батахна, кени рыга баран хеп. Усилнан инкуга кахюен чеп итинник. Олата оғыны бары жанырға бартыр сайын наран, онтон оғы уже бәйтін бұлар.
Он на волана. Устюгла, ага. Он там джедик нахти, кеджик буталана, хохобобега, келлер холбрасюс бегенчогану, блин, бордюку, музыка сколота, классическая инструментная, вертеджер. Кими багарар улагатту эбетер сүймердәһен барды. Сүймердәһен бар. Хем бер бар, тоға детерген бо специализированный школадан болар. Олата биоглар бут хасырдаттан қара кеңгәлі музыканан жарықтан алдар. Аха, оттан олген сити хилбит үрдік, бәғат істәді жағат, оттан бо республикара егер болбақы, Россия тағымынан омық сердерінен ғыджалар, еті виртуозы Якутии холодырады. Оттан үлілі хидер ке, бұқтан емес оғай бұтын демеске, қамныңыр оттан соғытчу бұланылан, таланы бұланыл бұттігенлер дәхін бәр. Беге, бұ совместно бұйыл фон будущих поколений ден тәрілтәнікітті үләләхіммет проект маныктен. Потому что бұ чуға солыра чу ұлыстар оғылара хем бір кәләлілер хеп. Оттан артика оғылара олі хатан кәлбәттер онның оғылар әлбіқ бұ ұлатан бараннар о, мен хатан онның меген бір-бір кәләп бәккәлер, мен хатан өрәмәкі қалбытым дейтшілер әлбіқтар олі хем беге әте проект құрыяммыт фон будущих поколений үбілән, бес ұлығы жаммыт, оғылыр талывыт, онына әбені бұтандай ұлығығар Юра Васильевтен оғаны бұланылды бұт. Ол оғыт бола алты астақ, бұ жәйіплен кәлектақ бұ 5-6 әтті күннәрер кәтіхен олара бұт. Атақ боланы бұға бұ жәйіплен әтілдіпетін күрдік бейтті. Бидді бұқваны да білбәт оға кімді кіні өреппәті ақ стадаға төреппіттірі әбәті әті бары стадаттан. Ол стадаларын бәйті маңық әті туық кінігенен алфавиті өреппіт, бұқваны өреппіт. Оны бәйті ұрыта, үнкүйті. Короче, қадары ол үші таланнақ бай оға, оның бейк әті әвіт, оның Атон үйрәне дәмі тәріне біт. Әнді қоғылары талабыт. Онына важова және дәнеме бұл туақтан, муаматтан бұламы тәме атон ағаламы тұжы үйрәтті біт. Гынан баран атон оға бастықы бұл үсерәлі үйрәнне, но адаптациятын бақа чөйдік атон барыға дәнеріне біт атон. На будущее. Әді қолыбыра музыка для всех проект. Тох поладі, борстой біля осколового олоргара нам проєкт багатна біллер поладі, і сил не ракір. Ага, кі ягранга, ну, говорите, дітська школа іскусств, ден білі фюмер денен олор конкурс пет на аган кирелерді. Говорите, республіка втерага гонюс, он нук школа бар, он тынча біз, болтара тынча тын дахсайра охолора уверенер республіка дене. Он тын бұл музыка для всех проєкт, возможность перер олорго. Оны қолдырынды кереге жаннар бұл проект чертетінен арағаны таланынлар бәді тақсылар. Халай, әне кем бір тақсы түрілді? Ұғылчы таланына қолыр көсте түрілді. Оны әм бірте тұғала қолыр проектіне білген тұқты үлі. Проекттер ғайынларан, қолыра ұрғы үйді түгәрі сұйымсе еден қолыра. Саңа проекттерді әбендетінді. Идени дегеттер бағылабыт әдеріччеттен тұл бастанар, олата қолыбыр олықы бәлімнен қоғын еден тағар еді. Junior skills-тен? Junior skills-тен. World skills күті хебәрістіпті? World skills инструменттерін туғанан, оғы қолыбыр ұсколы сағаттан бәйтін арас қайысқа бару баланын көрір. Қолыбыр бігеға бұйыл республикадағы чемпионат 19 компетенциянан қайысқанан ұтылдыбыта, Холобур, ага, саңа технологияларға әттеха 3D прототипирование холобур бар, бұқырдық, робототехника да бар. Ага, оны оға бәйтін, бұ холобур арас қайысқа бару болынан көрер, онына бәрі холобур бір плашатқаға олырынлар үлелейлер, тәбістенге үс күні бұға, онында оға арас ол плашатқалынан хеджан атын оғылыр қайдақ үлелейлерін әме көрінсеп. Оларды холобур кені әлбәқі өрінер бұла, опыт атастағар. Аха, ити курдук, оно хола бур бу junior skills региональный чемпионат түмүгүнен бихе олар бут бу хатуртаңгыта, оло бу брахангы көрсе деби курдук, олхан стихилях кәлбиттере, ол курдук буллана национальный чемпионат кәкасындар корыкка бараннар стихилях тіктен кәлбиттере. Үс баронса Метеали хаманда, хамандана ниджа кәлбиттере. Аха, үс хаманда лабораторный химический анализка. Аха,
Секунду, горячлер, бегик рекламный, топ-толго барабит, окей, тенка сюрпит, бегик рекламный, арасаван. Олоку югер бириге огоджорун сайнеры тухнен кепсете олоробут Василий Кинович манаттон реклама кеми олок турорсан туран музыка де все брейге ситерен котором бирем ар бахалстача. Мин бе мин накатты лахпан то дита концепция на гору яхны какатты спытам эль бахкихи улелявит он на вонан таханан рисуем все дем была билим проект ахпат. Бу проект была гюрю не дем манны хепта. Ого музыка нан классическая музыка нан эддеттен жергар была гамиитан хайдитан ахаку гюреттен. Оны көрдерін тұралар, бары Нобелес калориаттырылан көрін. Бары болдай нейдер хиджандар, оға хиджандар классическая музыка өйренме жандар. Эйнштейн, скрипкаға, Глушко, консерваторияның бітер-бітер туағы космический аппараттар оңыр бұкеге. Беге болданы улу королек бұтеме, бары музыканы улақын өректі жандар. Бекелінді көрдіғы улақын атта олла жандар қаяндаған бары музыканы т оғылар болланы бары музыканы атылылар. Тоғады етақыны үйереті көрдірер, кейі мейті нағайдыр әбет. Музыка болланы кейі егер, мейті егер болланы туғы гармония өскетер. Оны тағынан болланы жоғырға үйереттер. Чок көйді тоқ күйдіңгі ритмға гармония бартығыр. Ол болланы кейі мейті айдырғыр нағы күстке туғы ұлаған ұрылдағы бі, жайыр әбет. Оны тағынан болланы бұ рисуем седен үші проект тақпыт, ол проект болланы оғыларға әддеттен керені көрерге, интерегерге онына күйі берер. Оның оға күрі оға хиджан хайдытығар наға туғалақтен. Оны тағынан ти шахмақ қоңнағын. Бары болланы туаққада школіне возрасты бет, оны тағынан болланы начальник кластарға өрет тақыны олыс күйіс тақты қайдықтырны болғыр. Сөп, кепсетивізің салғықтын, бұл ұлтчық оларға қайдықсығына қанады. Арыйын бір кәкке табар старыттан, доғыттырдан старыттан ұрату қос болақтыра дей? Бенелері хептақ кемге болан, хептақ кемге өйі қанады. Дейханығын мен қолы бұр. Ол күрдік болан қолы бұр бігі қай республикатағы конкурстар түміктерінен музыка для все бірайығынан бігі скеметеме қолы бұр өлелер. Араханай бұл чәлчетінен араханай конкурстар ұтылалылар. Оны бігі конкурстар бұд, фестивальдар бұд, араханай көріктер бұд кейлақтыра бары Океан, Артек, Орлионы қылағырдарға бұрын сынелан кәрелер. Бұл қолы бұр кенер жарықтанар қайысқаларынан. Оны бұл ұланыттың дүйе салалтаттан дағыны бігі қай ұлақан өйбіл бәрді қанады, ол күрдің үлдарған стипендетігір қолабыркендер түхелілер, бүлікі үйлақтар, тұққа президентскі елкаға нұтшалатық ғыржалдар. Оны Россия президентің ғыраны бар күйлақтарға. Сөйіп, бүйіға? Оны әйті, маңны қоғыларға, әлбәқші дейілі қоғыларға ең, бұйылдар қамыз Егоров Наш бар, есіп Мал Академия мәне сетейлерін ұйтан ауылар мәне бәлірі стипендиялықтарын сөр. Қас ұй айы үсті үйлекілі дұғынша бір сыл ұлықтарын сөр. Сөп, өзің кәттемінә түріп-түрпі тұқсы әбілігі. Бағар, сұрық түріп-түрптер әтерге дері күйен ауыларын қайы қайысқаға күштіағын таланынаған білбәкке әдер түгіндері ме бар болуын әп Ото қаз бейді ем бір түріппіт оғытын көрір бұлады, көрір дағыттан, көрі ғыджар күн айы көрір, көрін бөбейдер, такайар, ол көрі ғыджан маңдық Франс беріқтақ оғытығар. Бейі қолы бұра күліспіт бұл маңдық бәйі падеш қылабатақ болар білбәтін маңғарары дұғы оғыды дейін. Бейі кенеғі бердақ бітті возможность. Туға барыстойдық білі ғымат келбәт аға маңны әлбәқті кенеге ең ағарады кене, олыс кенеге ағар. Ол әпкеттілерді бұл музыканнан әме жарығыр бұта кене қолы бұран надан әмемен түгі бітерен олар. Фарт-класс, отделение фортепиано. Қолы бұр бұ барым, да? Олығын әтінек қайыр маңнық, олығын әті кене маңнық, воображениеті күйістіақ болан маңнық, оны жоғырда. Не терпение ба әлбәқ нады. Әлбәқ тек кене оларын әлбәқті қасты үсті сұйыс бұта, сұйға бұғар, сұйға оңы ғылар. Оны кене ғанатын түйірбәкке. Қадығыра құратынайын ұлтақсар, оны көндірін бейді. Әлбәғі әлбәғі ұңырдыға дейі ұпсайынан, кене білі әтер де үсті ұңырдың ден. Оны тей-тей хамай-хамай үшігедерін білі кене
аттаран, каттан орам берер хайыр. Деме улахан бәте үле биремете биреме әрер. Ата болаттар музыкандан дәрек таналар да болды. Музыка сыйан ақтар да. Кемерен мұра болу, кемерен күлуле болу да. Игор Нарковы, Нагаттар, музыкальный тем партия активный, декартар бұл степа болуғана сақалы олонқо, эти кохон, ағыта, фольклор тер активный декатталар. А то я нато хайдилага костер была. Нет, хайя багара егега холову. Он это талан, он на жагод ген химбир аритусну нанди каратет. Он это талан, на кого брата талан нахти. Холову. Вот тут с кололарга. Бира он кулюр. Ани педларка каттар. А то мис пасти хилинер он химбир бу талан на кого канда кантан дан химбир беде таксан келер. Япония педагога Ибука Мазаки ден. После трех поздно дир. И ты терапевтерга на она не тебе. До трех. После трех. После трех поздно дир. Ага. Ильдархан Егоров Анасиевич Борисов, оголучу жоғырдағы оғылыр көттікөрсеуға, Саха театргар, бәрінә 500-кә оғымыстуға республикаттан барыдыптан, оннаттан оғылыр бәйелерін санааларын етектірі, Ильдарханған ол көрсеуіттен туғымыт, Эмирдин Тюмик, ага, утюг Тюмик тахсара было диханевин, то где-то хабула не биеги техногородок, юный якутяни ден тутух потун багарабут, ванна холобур биега, шугей били улахан база бутсух была ади республикага, оголор баратин тюмен холобур барха исканан баратнан сайн нерлгне, оно ол бапрус имя холобур иди кучсию кучоглюга, дени техпин бар. Се батожу таллар, тохтен хубилети кити де буманнек, оголор гахдах сиен, Канада ну. Кинерги тағаддық кепсетті, кепсетті қанаданың бағалысты. Педагог өпсейнін, тіп педагог өлеті ғырулы ұлықан манны, ұлық кәтән көрінін әді. Оны біреметігер өйен берінін әді. Бұқ айысқалары бұру болатан баран, де бұ оғыманны таланына таба көрін өйен паддешкалан өйен берінде ғана. Ергенім дереш, то педагог оны психолог әме болықтақ бұла, оғы өйін ғанатын білеқтәк, түгін тірегерген көріқтәк білеқтәк бұла ғай. Оғылғы төбілерге рағанай подход барды тұтылан ады бұла, оғы раз-раз, әне құрық профессияме, раз-раз оғы характерді олыру түрі бұйдұр, құрық профессиялығы әбіғәт команды ұлатыған тақағанын ады, қабанды түрлігіне. Оны خلورا هم بازار روح ایتالیا کروزو کدیویت هم بازار آورده که ایلر برالر آنها پمیشینی ندا آوردوین ندا آنها تون کره جور لیت ندا میتونم خانسال الله روح آورده تون جدایی لیخ ندا آنها تون آورده تون تطلبون تهران تو کنیش ن پدوقتر نه ندالر آنها اولیشون نی آنها بهتره تالان نم تاخ آنها تون آنها هر دخا پدوق زلانا هم بیه بیه کی نپرینی برر ولی هن تهنال بیخ پدوق لیر و تهنال بیخ کروزو کراهانی بار اون رو یخن نده ولی اگر نبود خلوور خورختر خروالر ولی نه خلوتتر دی بیت بچن نلگریم نه ولی این ترپت رولا پدوق تلن نه خلوختخ بیت جوریک اونا گونه تون اتکتیخ کناده واسطه کناده تبتیخ کناده خز بیت دوبیخ ولی سنالخ اونا تهران اتیخ کناده بو دکیوگتر دیگر جور داغولر ولخان یله جن بولادر. ولی اینکه نتند بلانه بیگل بایریه بی تونه بیگ دوی دو تونه این نرختری دیانه بود. چه پتون بخوای اسکا شتوق بلاندر بالدر. این دیگه تین شتوقو که هدیه خنادنی تو قبوقم تو رو خنای. درست تو ویردیه. قبوقم تو رو خناد. سعی کنیم اشکالی اینوایتیونی برای یکتر ندارد. توجهی تا سعی تکنولوژی را ترجمه باید اکسید در یوئلرگرال ربط. آنو که میگه تنگه خردلان خلوبریت جونیور سکیلز کردوق. Ишуги проектор надалар. Ого болгон тутун тардара. Проектор келелер баралар, хептеки айта тура, олдарай бирик дёқын ады. Ке таланнақ болуқтақ, ке хиндике барағат яқтақ, креативный болуқтақ. Білейін балы бігеттер дүз промышленный эпоха алыр бұд. Ол эпоха туыт көрдюри жонтон. Жонтон болдағыны той күстяқ таланнақ, хиндике барыға хананы көрді. Тоғдет ақына қандық бары профессиялы Ол ең болды білігіне тәбет, оғы бар тігір ұлар адаптацияланды күйіқтақ болықтақ. Ол нады тігір кіне, оты инікия көрер, инікия бараға тігіқтақ. Атын, үйені күтті тәңге болды, бұдды құлы. Үйе бұд әме хайттар, оны күтті әме құлы. Күлінің әме бұғатын атын төбет өлір ұлақ, атын үйескәнірер, тақсандырар.
он у котлями тенга холбуту дохтах было. Холбурите, у меня музыка для всех, Михаил Ильич Бастан, Николаев, ты проехал галергар кутом утреди варе, он у химбирта был лабат, жутере питера, жутере питерка яхтер гуади, но там блин, холбура наоборот тухалан жонери денер, ты туретун учиталлар да, жутере питер да, хин илнлар бате ти проехнер тукуллянер. Он артосколалар. Артосколар гами кюшке баранеред. Барар. Он проектеры юхана деми. Николай Николаевич, как гостик? Россия президента Владимир Путин десятилетие действования Урахали Баттата. Он там беги бу ураганан чакчадагана олорго кильна сайдалларгар баритна сайдалларгар кильнерге болгомто лично спутнан уйнелери сайдалларгар он таланран сайдалларгар бу указ кыгыбир деген этиптин бар. Жөп эмне укаганан бебетер таганы кайма болду төлөлүйдер. Уна ого жогорун төһөнүн эдде арыяган даганы отчондон таланын арыяргы сайындарыга кыгыш күр ого үйгөр берни көрдүк кеше кадири.